Häerzlech wëllkomm fir eng nei Emissioun vun adr Tëlee. An hei sinn d'Haaptiwwerschrëfte vun dëser Sendung. No der rezenter Demissioun vun der Ëmweltministesch Carole Dieschbourg stelle sech eng Partie Froen. Wéi ass et dozou komm? Wéi geet et weider? A wéi steet et mat der Glafwierdegkeet vun de grénge Ministeren? De Fraktiounspresident Fernand Kartheiser reagéiert. Wéi kann d'Lëtzebuerger Natioun an Zukunft weider bestoen, nodeems zemools d'Globaliséierung an déi massiv Immigratioun d'Lëtzebuerger Identitéit ëmmer méi staark ënner Drock bruecht hunn? An hirem fuschneie Buch proposéieren Iech den ADR-President Fred Keup zesumme mam President vum Wee 2050 Tom Weidig konkret Léisungsvirschléi. D'Chamberdebatt iwwert d'Petitioun 1950, déi sech géint eng allgemeng Impfflicht geriicht huet, hat uganks des Joers nawell héich Welle geschloen. Nieft de Petitionäre waren och eng Rei Medezinner op der Plaz, dorënner den Dokter Romain Blum a weider och eng Fra, déi zënter der Covid-Impfung mat zolitten Niewewierkungen ze kämpfen huet. Allebéid si bei eis am Interview. An der sougenannter Gaardenhaischen-Affär ass dem fréiere gréngen Député-maire vun Déifferdeng, dem Roberto Traversini, virgehäit ginn, fir 2019 an engem Naturschutzareal ouni Autorisatioun gréisser Renovatiounsaarbechten u sengem Weekendhaus gemaach ze hunn an och Beem ofgeholzt ze hunn. Dorops hin huet den Här Traversini alleguerte seng politesch Mandater missen néierleeën. An d'Affär verwéckelt ass och d'Ëmweltministesch Carole Dieschbourg, Et koum raus, datt si d'Aarbechten nodréiglech autoriséiert soll hunn, obschonn dat Haus matzen an der Naturschutzzon Prënzebierg illegal gebaut gi war. Réischt elo ass also d'Ëmweltministesch Carole Dieschbourg zeréckgetratt, nodeems adr an csv schonn am Hierscht 2019 de Récktrëtt vun der Ministesch gefuerdert haten. An am Studio begréissen ech elo de Fernand Kartheiser. Fernand, wär et net besser gewiescht, d'Carole Dieschbourg wär deemools schonn zeréckgetrueden, well et goufe jo och leider dono nach aner Affären, wéi zum Beispill d'Affär vun der Superdreckskëscht? Jo, dat wär sécher besser gewiescht, Dan. Mir haten dat jo och deemools gefuerdert. An ech mengen, der Madame Dieschbourg hir Kredibilitéit wor jo eigentlech zënter där Affär ugegraff. Awer si huet virugemaach an et wore Joren, déi fir eis alleguer net einfach waren, virun allem och net fir déi Leit, déi zum Beispill an der Gréngzon iergend e Projet haten oder oder eis Baueren, déi jo elo iwwer Jore gedirängelt goufen. Also et kann een nëmmen hoffen, datt et besser gëtt, mee mir mengen och, datt d'Madame Dieschbourg deemools hätt sollen zrécktrieden. Jo, eppes steet fest, Déi Gréng hunn allgemeng u Glafwierdegkeet verluer, zemools déi gréng Ministeren. Also si scheiteren, oder hir Ideologie scheitert einfach un der Realitéit, dat muss ee gesinn. Also ech hunn elo dat, dat rezent Beispill ass natierlech dat se Waffe liwweren, nodeem se éiweg gesot haten, Frieden schaffen ohne Waffen, oder den Här Kox, dee fréier och demonstréiere gaangen ass a lo an der Covid-Pandemie eng ganz repressiv Roll gespillt huet, oder einfach eng militant Ideologie, wéi elo zum Beispill d'Madame Tanson, déi dann do déi Affär mat deem autre parent de naissance hat fir de Papp oder de parent qui donne naissance à l'enfant fir d'Mamm ze beschreiwen. Déi Gréng sinn einfach eng ganz ideologesch, ganz dogmatesch Partei, mee déi einfach un de Realitéite vun de Problemer vum Land awer échouéiert. Jo, Fernand, du méchs dir awer och Suergen iwwer d'Onofhängegkeet vun der Justiz an der Affär Gaardenhaischen respektiv Dieschbourg. Firwat ass dat esou? Jo, mir hunn elo als Chamber, si mir elo Parquet. Dat heescht, déi Affär do, de Suivi vun der Affär Gaardenhaischen muss jo elo juristesch weider begleet ginn. An do hu mir als als Chamber elo e ganz komplizéierte Rôle, well mer natierlech musse kucken, datt all Prozeduren, déi d'Madame Dieschbourg elo betreffen, an där heier Affär rechtsstaatlech korrekt ofgewéckelt ginn. Dat heescht, mir mussen hir Rechter protegéieren, mir musse kucken, datt se kënne, datt si ka gehéiert ginn, och vun der Police judiciaire, datt se den Dossier ka gesinn an datt hir Présomption d'innocence an dëser Affär komplett respektéiert gëtt. Ech mengen, dat sinn déi Exigencen, un deene mir eis riichten. Wann et sollt zu enger Accusatioun kommen, dat wësse mer jo awer elo nach net, da musse mer och oppassen, well mer deen doe Szenario bis elo ni duerchgespillt hunn, dat net kann zu Iwwerschneidungen oder Interessekonflikte kommen, och a spéidere Stadie vun der Prozedur, well du hues jo och selwer scho gesot, ech mengen, déi Gréng hunn och zum Beispill de Justizministère a mir mussen eben och kucken, dat et do net kann zu Interessekonflikter oder zu Iwwerschneidungen kommen am Interessi vun der Kredibilitéit vun der Politik a vun der Justiz. Den Uhu, déi gréissten Eil vum Land, ass op der rouder Lëscht a steet domadder ënner strengem Naturschutz. Et ginn nëmmen nach eng 20 Uhu-Koppelen am Land an eng dovunner bréit am Bësch vum Stater Neiduerf, deen der ëmstriddener Foussgänger a Vëlosbréck geaffert soll ginn. D'adr huet sech am Stater Gemengerot vun Ufank u géint de scho bal gréissewahnsinnege Bréckeprojet mat engem Käschtepunkt vu 24 Milliounen Euro gestäipt an ënnerstëtzt domadder d'Awunner, déi sech elo och virun de Geriichter géint de Bau vun där Bréck wieren. Den Drock, deen ëmmer méi grouss gëtt, huet gewierkt. Eisen Informatiounen no huet elo de Stater Schäfferot de Bau vun der Bréck komplett op Äis geluecht. Ob se an där Form iwwerhaat eng Kéier gebaut gëtt, steet deemno nach an de Stären. Mir gi Lëtzebuerg net op, dat ass e positiven Titel vun engem fuschneien Buch, wat s du zesumme mam Tom Weidig elo geschriwwen hues, Fred. Firwat eigentlech dat Buch grad elo? Mir hunn dat Buch geschriwwen an den Titel, dee seet jo am Fong schonn ëm wat et geet, Mir gi Lëtzebuerg net op. An dat ass dat am Fong, geet drop zréck e bësse wat een esou dobaussen héiert, wann een de Leit nolauschtert. Jiddwereen huet dat scho mol gesot och vläicht oder schonn héieren oder och mol gelies a Kommentarer. Dat ass esou dat dat Gefill, wat awer besteet, dass dat Lëtzebuerg, wéi mir et kannt hunn, während Joren, Joerzéngten, dass dat ëmmer méi verschwënnt. An d'Leit soen da sou Sätz wéi, Mir fillen eis nemmi doheem oder Lëtzebuerg schaaft sech of oder Gambia schaaft Lëtzebuerg of. An dat ass am Fong dat, wat mer hei am Buch eng Kéier genee wollten analyséieren an och erklären, a wéi fern dass dat stëmmt. An jo, do sinn eng ganz Partie Saachen, déi verschwammen, verschwannen a verschwammen. An et geet am Fong drëms, dann och e bëssen ze weisen, wéi een eppes do dergéint ka maachen, respektiv wéi een eppes ka maachen, fir eebe Lëtzebuerg awer trotzdem ze erhalen. An deem Buch ginn natierlech net just Kritike formuléiert, mee och konkret Léisungsvirschléi. Wat fir eng sinn dat? Jo, d'Buch soll am Fong hëllefen, hëllefen de Leit dobaussen an och der Politik an och jiddwerengem, dee sech dofir interesséiert, e bëssen hëllefen, dat Ganzt ze verstoen, déi Situatioun, an där Lëtzebuerg elo ass, wéi Lëtzebuerg dohinner komm ass a wat mat Lëtzebuerg, wéi mir et kennen, wäert geschéien. An do sinn eng ganz Partie Punkten, ech mengen zum Beispill d'Sprooch, do gi mer dann zum Beispill och Richtungen un, wéi een eppes kéint maachen. vill méi wäit wéi dat wat gemaach gëtt, wéi een eppes kéint maache fir d'Schoul ze erhalen, wat jo de Motor ass vun der Integratioun hei am Land, wéi een eppes kéint maachen, och alles wat de Wuesstum ugeet, d'Verkéiersproblematik, an do gehéiert jo och dann d'Wunnengsproblematik derzou, firwat sinn d'Wunnenge sou deier, dat ass jo den onkontrolléierte Wuesstum, ëmmer méi Leit déi wëllen heihinner kommen, an dat gëtt alles hei am Buch an e Kontext gesat, erkläert, an da gi mer natierlech och déi Léisungsvirschléi, fir datt mer dat iergendwéi kënnen an de Grëff kréien. Och d'Gemeinsamkeetsgefill vun der Populatioun geet jo och verluer. Jo, also virdrun hate mer halt eng gemeinsam Sprooch, dat war gutt fir d'Lëtzebuerger, mee och all déi Immigranten, déi op Lëtzebuerg komm sinn, well se ganz kloer wossten, wéi se sech konnten integréieren. Mee hautzudaags ass dat iwwerhaapt net méi esou kloer, wéi een sech iwwerhaapt integréiert. A mir hunn ëmmer méi Parallelgesellschaften. An dat ass wierklech ganz schued. An dat verursaacht och, dat eis eis Natioun ëmmer méi opléist. Mir wollten halt e Buch doriwwer schreiwen an och halt e bësse méi akademesch, e bësse méi halt recherchéiert, de Leit halt opweisen, mat klore Beweiser, eng Perspektiv, déi halt oft an de Medien halt net virkënnt. A mir wollten dat einfach mol eng Kéier nidderschreiwen an dat war halt d'Resultat vun halt 5 Joer Diskussiounen, déi halt de Fred an ech zesummen haten. An do sinn ech halt ganz frou, datt mer dat fäerdeg bruet huet, all eis Gedanken an e Buch ze faassen. Dat iwwer 160 Säiten déckt Buch kritt Dir vum 11 Mee un an alle Bicherbutteker vum Land ze kafen. Dat kascht ronn 25 Euro. Den 9 Januar an der RTL-Emissioun Presseclub huet de Chefredakter vum Tageblatt déi zwee Deputéierte Fernand Kartheiser a Fred Keup als nidderträchteg Knaschtsäck bezeechent. Déi zwee Volleksvertrieder hunn doropshin eng Plainte beim Parquet gemaach. Dësen huet elo rezent matgedeelt, datt eng Verwarnung géint den Tageblatt-Journalist ausgeschwat ginn ass. Domadder kruten déi zwee Deputéierte Recht. Mat dëser Decisioun weist de Parquet, datt eist héicht Gutt vun der Meenungsfräiheet net fir perséinlech Beleidegunge mëssbraucht däerf ginn. Nodeem de Parquet dës Verwarnung ausgeschwat huet, gëtt d'ADR den Dossier un de Presserot virun. D'adr ass weider der Meenung, datt d'Covid-Impfung absolut fräiwëlleg muss sinn. D'Regierung hält dogéint nach ëmmer un hirem Projet fir eng Impfflicht fest, och wann déi net fir jidderee gëlle soll, mee fir déi iwwer 50 Järeg. Parallel fält ëmmer méi op, datt et zu villen Niewewierkungen bei de Covid-Impfstoffer kënnt. Am Studio begréissen ech elo den Dokter Romain Blum. Och fir Iech als Dokter ass et net einfach, fir de gängegen Covid-Narrativ vu Regierung a Medien ze kritiséieren an och ze hannerfroen. Firwat ass dat esou? Merci mol, datt ech invitéiert sinn. Dat erlaabt mer einfach och zur Sprooch ze kommen. U sech géif ech well soen, fir mech ass et net ganz schwierig, fir den Narrativ ze hannerfroen, awer fir dann eng, soe mer mol, kritesch oder nuancéiert Meenung kënnen no baussen auszedrécken, dat ass schwierig, well mer erliewe säit zwee Jar effektiv en immensen Drock säitens vun den offizielle Medien, wou all Kritik un der offizieller, un deem offiziellen Narrativ wechgewëscht gëtt. Dat kënnt ee bezeechnen als Zensur an dat hunn ech och selwer u mengem eegene Leif erlieft. Dat ech hei ka sinn, dat ass ganz gutt, dat huet guer näischt mat enger politesch, menger politescher Astellung ze goen, mee ech hunn d'Geleeënheet, fir einfach mol eng Kéier öffentlech meng Meenung ze soen. An dat muss ech soen, dat gefält mer schonns. Voilà. Komme mer eigentlech direkt vläicht op d'Niewewierkungen ze schwätze vun de Covid-Impfstoffer. An dofir kucke mer emol déi offiziell Statistik vun der Pharmacovigilance fir Lëtzebuerg. Do goufen et zënter dem Ufank vun der Impfcampagne Enn Dezember 2020 bis den 21 Mäerz vun dësem Joer am Ganzen 2.274 Fäll vun Niewewierkungen. Bei 577 dovunner goufen et schwéier gesondheetlech Komplikatiounen, 16 Leit iwwerdeems sinn un der Impfung leider gestuerwen. Wéi interpretéiert Dir déi Statistik, Dokter Blum? Jo, bon, déi berout natierlech op Donnéeën, déi erakomme vun den Doktere, vun de Patienten a sou weider. Dowéinst ass dat ganz schwéier ze soen, wéi een déi Statistike soll interpretéieren oder déi Donnée soll interpretéieren. Mir wëssen, datt et eng zimlech eng enorm héich Donkelziffer gëtt vun Niewewierkungen, déi net gemellt ginn. International gëtt geschwat vun 1 bis 5 Prozent, déi gemellt ginn, an de Rest wär net gemellt, wat enorm héich ass. Well kommen déi do Statistike mer méi seriös vir, an dat fannen ech gutt, well am Ufank huet et e bësse gehookt mat deene Saachen. Dat ass jo och dee Grond, firwat d'Patientevertriedung agesprongen ass, well sech d'Leit beklot hunn. An ech kennen dat, well ech war jahrelaang Vertrauensdokter vun der Patientevertriedung, dowéinst kennen ech déi ganz gutt. A mir hunn ëmmer d'Mediatioun gemaach zwësche Kolleegen a Patienten. A gutt, déi si well ausgebremst ginn. Ech hoffen, datt dat do well weider developpéiert gëtt. Mir wëssen, datt si am Ufank Schwierigkeeten haten, well eng Persoun sech just do drëmmer gekëmmert huet hei a Lëtzebuerg. Dowéinst sinn eng Rutsch Saachen an d'Belsch transferéiert ginn. Mee ech hoffen, datt et an deem Sënn sich amelioréiert. an datt mer kënnen herno dann och op d'Donnéeën zeréckgräifen, fir déi lästeg Diskussioun momentan och vun Impfflicht a vun Drock a vun Diskussiounen, déi keng Enn huelen a wou ëmmer nach d'Aangst spillt, fir déi dann endlech mol eng Kéier vun der Palett ze kréien. Et schéngt jo awer e Fakt ze sinn, datt et ebe bei de Covid-Impfstoffer méi Niewewierkunge ginn, wéi bei klasseschen Impfstoffer. Firwat ass dat esou? Bon, Dat ass ganz richtig an dat ass zum Deel ganz bedrohlech, well u sech huet déi hei Impfung, dat ass eigentlech keng klassesch Impfung, dat huet mat klassescher Impfung näischt ze doen, dat ass eng Gentherapie, wou u sech e Botenstoff, dat heescht eng Gebrauchsanleitung, an eis Zellen erageschleist gëtt a wou aus eisen Zellen dann eng Protein, déi berühmten Spike-Protein, produzéiert gëtt, déi sech am ganze Kierper verdeelt, géint déi eise Kierper soll schaffen, awer déi Spike-Protein huet eng onwahrscheinlech héich Zuel vun Niewewierkungen. Fir well do ganz drop anzegoen, derfir geet d'Zäit net duer, ech schwätze just de Renin-Angiotensin-II-System, dann hu mer momentan de Problem, datt déi Spike-Proteinen och kënnen an den Zellkär eragoen, wat mer virdrun net wossten, wou se eventuell eng Reparatioun vum Genom kënne verhënneren. An dat war virdrun alles net gewosst, well déi Etüden, déi gemaach gi sinn, dat ware kuerz Etüden an et besti keng mëttelfristeg oder laang Etüden. An dat, dat ass och den, den, de Grond, fir dat opgrond vun deen, vun deem Mangel un Etüden an Erfahrung, well normalerweis eng klassesch Impfung dauert 6 bis 7 Jar, An déi hei ass ënnerhalb vu puer Méint duerchgezu ginn, mat natierlech der. ass et normal, datt mer natierlech eng ganz Rutsch vu Saachen hunn, wou mer keng Donnéeën driwwer hunn a wou mer natierlech mol nach musse kucken, wat op eis zoukënnt. An dat, dat akkumuléiert sech formidabel, dat leider. Gutt, trotzdeem wëll d'Regierung jo nach ëmmer eng Impfflicht maachen. Si preparéiert eben nach en deementspriechende Gesetzprojet, op d'mannst fir déi iwwer 50 Järeg an enger éischter Phas. Dir kënnt och guer net, grad esou wéi d'ADR, mat där Impfflicht liewen, wat jo och, Dir sot jo och, déi muss absolut fräiwëlleg natierlech bleiwen, déi Impfung. Jo, genau. Ech fannen et wierklech e bësse schued, datt den adr déi eenzeg Partei ass, déi do e bëssen sech dergéint wiert oder vill dergéint wiert, well ech muss soen, ass fir mech och net, also deontologesch net akzeptabel. Ech fannen, wann ech zum Beispill well, huele mer un, e gesonne Mënsch hu mat 50 Jar, dee gesond lieft, dee säi Sport mécht, dee keng Schwierigkeeten huet mat senger Psyche, deen, dee keng Niewewierkungen huet vun iergendwelche Krankheeten nach an esou weider, dee kärgesond ass, firwat soll ech deen zwéngen sech impfen ze loossen, wann ee gesäit wéi d'Niewewierkungen ëmmer méi zouhuelen? A wéi gesot, mir hunn nach guer keng Anung iwwer Langzeitniewewierkungen, egal wat dat ewell ass. Ech hunn hei e ganze Listing, dee kënnt ech virlesen, mee dat dat geet aus Zäitgrënn geet dat net. Mee firwat soll ech deen zwéngen sech impfen ze loossen, mat deem Risiko, datt en eventuell schwéierwierkend Niewewierkungen huet? An een, dee wëll do momentan an dëser Situatioun nach eng Impfflicht duerchzéien, dat fannen ech éierlech gesot inakzeptabel. Dat geet op eng bewosste Kierperverletzung eraus, well mat all deene Maassnamen zwéngen ech déi Leit jo einfach, sech impfen ze loossen, well se soss net méi kënnen fräi liewen. An dat, dat, dat ass inakzeptabel a scho guer net eng, wéi dat verschidde Leit mengen missten duerchzesetzen, eng Impfflicht fir Kanner a Jugendlecher. Well wann ech hei d'Niewewierkungen hollen, déi sinn zum Beispill wat d'Perikarditen oder Myokarditen ubelaangt, besonnesch bei Jugendlechen enorm héich, an dat ass et an der an der Geschicht vun der Impfung nach ni ginn. All Impfungen zesumme vun 20 Jar hunn ni esou vill Perikarditen ervirgeruff wéi déi hei Impfstoffer ënnerhalb vun engem Jar. Andrei, ech soen Iech Merci fir all déi Explikatiounen, Dokter Blum. Madame Paulus, ech soen Iech Merci als éischt mol, dass Der wëllt témoignéieren, eben wat Iech leider geschitt ass no der Impfung. Dat hat Der jo och schonn uganks des Joers an der Chamber Gemaach. Wéi geet et Iech elo haut? Also et ass e wéineg besser ginn, mee et ass nach guer net wéi virdrun. Wéi ech gezielt hat, ech war d'lescht Joer am Mäerz geimpft gi mat AstraZeneca an e puer Deeg drop sinn ech an d'Spidol komm mat dem Syndrome de Guillain-Barré. Dat huet sech an der Zwëschenzäit entwéckelt als eng Polyneuropathie chronique an Et ass e wéineg besser ginn, mee et ass nach laang net wéi et virdru war, well virdru war ech ganz sportlech. Ech hunn net nëmme vill Sport gemaach, mir si vill wandere gaangen an ech hat ni Schwieregkeeten. Mee säit der Impfung gëtt et nach ëmmer Schwieregkeeten. Wat Dir och esou ebe feststellt, ass, datt Dir wierklech net alleng sidd. Et gi méi Leit, déi déi schwéier Niewewierkunge krute, gell? Jo, also duerch d'Interventioun an der Chamber an dann och wann ee riets a lénks lauschtert, et si wierklech vill Leit, déi do betraff sinn. An wat opfält, et sinn och ganz oft jonk Leit, déi ganz sportlech sinn. Dat muss mol och ganz däitlech gesot ginn. Jo, an et ass esou, sidd Dir da mat der Ausso d'accord, wann d'Santé schwätzt dovunner, datt eigentlech déi Impfung sécher wär, et just 0,2 Prozent schwéier Fäll vun Niewewierkungen géif ginn. Mat där Ausso sidd Dir net ganz d'accord? Nee, ech mengen, et sinn der ganz vill méi. An ech mengen och, datt et eng ganz, ganz héich Donkelziffer gëtt. Wat hofft Der elo fir Iech perséinlech? Zum Gléck ass jo elo schonn eng kleng Besserung do. Jo, mee wéi geet et elo weider? Adaptéiert een do e bësse säi Liewensstil? Bon, wäit wanderen ass jo elo leider net méi dran. Also ech hoffen mol, dass d'Dokteren dat ënner Kontroll kréien, well mäi Immunsystem, deen ass wierklech op d'Kopp gaangen. Also dat wär mol mäin éischte Wonsch. An dann, dass ech och no an no vläicht awer erëm méi Kraaft an méi Form erëmkréien, fir dass ech erëm dat ka maachen, wat ech virdru gemeet hunn. Wéi geet et elo weider? Et kéint ee jo elo unhuelen, datt Dir am Fong elo e Certificat hutt, dee seet, datt Der vläicht aus gesondheetleche Grënn keng weider Covid-Impfung kréie kënnt. Mee dat ass awer leider net esou. Jo, ech hunn esou e Certificat kritt, mee deen ass nëmme gëlteg bis de Juli an deen ass och net am Ausland gëlteg. Dat heescht, ech sinn awer do limitéiert a mengen Deplacementer. Also dat hëlleft mer net ganz vill. An wat ze fäerten ass, dat ass, wa se eng Impfflicht géifen aféieren. Ech wäert mech op jidde Fall net méi impfe loossen. An ech weess net, wat da geschitt. Da kann ech guer näischt méi maachen. Mee impfen ass keng Optioun, obwuel Der Iech d'ganzt Liewe laang och impfe gelooss hutt, eben net awer mat Covid-Impfstoffer. Jo, also ech sinn ëmmer vill, vill geimpft ginn, well mer vill gereest sinn an ech hat ni e grousse Problem. Mee ech mengen, dat heiten ass wierklech keen, muss mer soen, normalen Impfstoff. De Patrick Michel an d'Nora Pleimling si ganz engagéiert Membere vum neien Initiativcomité. Grad ewéi d'ADR sinn och si der Meenung, datt wann dat wichtegst Gesetz vum Land reforméiert gëtt, d'Vollek mat agebonne gi muss. Dir hutt elo scho fir eng drëtte Kéier en Initiativcomité ebe gegrënnt am Kader vun der Verfassungsreform, fir e Referendum ze fuerderen. Dir weist jo och domadder, datt Iech dat Uleies wierklech immens wichteg ass. Jo, et ass eis immens wichteg, well déi Reform a 4 Kapitelen agedeelt ginn ass, woubäi et awer nach ëmmer bei der selwechter Reform, bei der globaler Reform vun 2018 bleift. Et sinn nach ëmmer déi selwecht Artikele méi oder wéineger, et sinn nach ëmmer 30 Artikelen, déi geännert ginn. An ëmsou méi wichteg fanne mer et, datt d'Leit nach eng Kéier ënnerschreiwe ginn, fir datt et zu deem Referendum kënnt, dee mer versprach kritt hate virun de Wahlen. Dir sidd och e bëssen enttäuscht, wat eben d'Informatiounspolitik vun den Instanzen ugeet, och déi vun de Gemengen. Jo, op de Gemengen hu mer elo de Feedback kritt, datt ganz vill Gemengen et wierklech just an hirem Reider aushänken, op hirer Internetsäit guer näischt aushänken an d'Leit net net richteg informéieren. Dofir hu mer och eisen Internetsäit www.mäireferendum.lu aktualiséiert an och Videoen aus der Chamber drop gesat. wou zum Beispill den Här Mars Di Bartolomeo ganz kloer seet, firwat se d'Reform a 4 Kapitele gedeelt hunn an datt et net méi méiglech ass mat 4 Kapitelen, dat wier ze komplizéiert, fir do e Referendumsprozedur anzeleeden an dat misst da vun de Bierger de Referendum gefuerdert ginn. Voilà, am drëtten Deel vun der Verfassungsreform geet et jo am Fong an der Haaptsaach ëm d'Rechter an och ëm eis Fräiheeten. D'Grondrechter sinn natierlech och e wichtege Punkt. Wat fir Grondrecht gesitt Dir vläicht och a Gefor? Jo, ech muss emol fir d'éischt soen, ech hu mech méi fokusséiert elo op de Pro a Contra vun engem Referendum wéi elo op d'Ännerunge vun der Verfassung. Mee wat mech awer elo bei dësem Deel extrem stéiert, dat ass, datt d'Recht op Meenungsfräiheet net explizit an der neier Verfassung verankert méi ass. Dir fäert och e bëssen ëm eis Rechter an ëm eis Fräiheeten, dass déi awer kéinten deemno wéi ageschränkt ginn. Jo, ech fäerten einfach, dass e gewësse Grondrechter a Gefor geroden, schonn einfach dowéinster, well se Staatsziler wëllen an der Verfassung verankeren, zum Beispill de Klimawandel. Wann ech mer dann iwwerleeën, wéi wëllen se dat ëmsetzen, soen se, ah jo, ech weess net, bis 2030 kee Bensinner méi. Jo, just als Beispill, dat kéinten se jo dann maachen. Léif Bierger, maacht Gebrauch vun Ärem Recht, gitt op Är Gemeng ënnerschreiwen an hëlleft eis domat déi 25.000 Ënnerschrëften zesummen ze kréien, fir datt mer eise versprachene Referendum kréien. Léif Leit, wëllt der selwer iwwert Är Zukunft bestëmmen? Da gitt nach bis den néngte Mee ënnerschreiwen. Merci. A fir iwwer weider Punkte vum drëtten Deel vun der Verfassungsreform ze diskutéieren, begréissen ech elo d'Marie-Andrée Faber-Schanen. Si ass Expert an der Bioethik a si seet eis, wat si am drëtte Kapitel iwwer eis Fräiheeten an iwwer eis Rechter am meeschte stéiert. Jo, an deem Kapitel gi vëlleg nei Rechter geschaaft. Do ass eent dovun, dat ass total inakzeptabel. Jo, wat fir een ass dat? Toute personne a le droit de fonder une famille. Also virdrun, do hate mer an der Verfassung stoen, L'État veille au droit naturel de la famille humaine et de la de la personne humaine et de la famille. A lo. Ass ersat ginn duerch Toute personne a le droit de fonder une famille. Jo, virdru war et d'Verbindung vu Mann a Fra, déi extra geschützt war, an d'Famill. Well nëmmen aus där Verbindung Kanner ervirgaange sinn. A lo ass no dem Verständnis vun de Verfassungsreformer alles Famill. A jiddweree. Ka sech bestueden, doduerch wär jo schonn automatesch de Mariage pour tous verfassungskonform, mee et kann och, huet och jiddwereen e Recht op e Kand. Dat ass Och eng eenzel Persoun. Souguer eenzel Persounen, net nëmme Koppelen, eenzel Persounen, also jiddwereen. Jo, wat kann ee elo dozou nach soen? Well am Fong no der UNO-Kannerrechtskonventioun, déi och vu Lëtzebuerg ënnerschriwwe ginn ass, gëtt et eigentlech kee sou Recht op e Kand, mee vill méi awer dogéint gëtt et jo awer e Recht vum Kand op Papp a Mamm. Ganz genau. Et gëtt kee Recht, sou e Recht gëtt et op der ganzer Welt bis elo nach net. An souguer de Staatsrot D'Mënscherechtskommissioun, de Schutz vum Kand, déi hunn eindringlichst gewarnt vun virun deenen onabsehbare Folgen, déi dat Recht kann hunn. An och, et gëtt zwar gesot, d'Leihmutterschaft, dat ass, dat gëtt am Land net erlaabt. Ass net erlaabt hei zu Lëtzebuerg, Jo, jo, dat gëtt net am Land erlaabt, mee ënner deem lächerlechste Virwand gëtt dann brauch een nëmmen an d'Ausland ze goen an da gëtt et hei am Land duerch e Kontrakt oder duerch eng Adoptioun legaliséiert. Well d'Kand, e Kand huet, wat am Ausland gebuer ass, huet déi selwecht Rechter wéi e Kand, wat op déi Manéier op d'Welt koum. Also et ass guer net diskriminéiert, ausser datt et keng, kee Pa, keng Mamm huet. Jo, wann een elo net domadder d'accord ass, an eebe kann een och ëmmer e Referendum afuerderen, wou ee selwer mat decidéiere kann. Genau, si hunn eis déi Méiglech schwéier gemaach, mee et besteet nach ëmmer déi Méiglechkeet, datt een op d'Gemeng geet an do ënnerschreift, fir e Referendum ze froen. Nach bis de siwente Mee, also fir den drëtten Deel vun der Verfassung. Wann Dir dann wëllt, dann kënnt Dir Iech op Är Gemeng deplacéieren. Merci Marie-Andrée fir de Besuch am Studio. Ganz gär geschétt. Déi jonk adr huet sech dës Kéier mat enger neier politescher Aktioun a Saache Chancëgläichheet vun der JDL befaasst. Dobäi kommen déi jonk Demokraten natierlech net gutt ewech. D'Jonk Demokraten, déi jo am Fong héchst onoriginal sinn an am Fong just all Trend matmaachen, deen de lénke Fligel an Amerika fënnt, hu sech op neits getraut, richteg schlecht an katastrophal Ideeën ze ënnerstëtzen. An zwar geet et op der enger Säit ëm déi sougenannt Unisex-Toiletten, also geschlechtsneutral Toiletten, an op der anerer Säit wëll déi jonk DP duerch eng gewëss Hannerdier, datt ee méi Optioune fir verschidde Geschlechtsidentitéite schaaft, an se wëllen och méi Fraen mat Drock an d'Politik an a Féierungspositiounen zwéngen. Dat natierlech alles ënnert dem hellege Prabbeli vun der Diversitéit. Firwat eis léif Champagnersozialisten mat dësen Ideeë falsch leien, immens hypokritesch sinn an hir Argumentatioun weder Kapp nach Schwanz huet, dat erklären ech iech elo. Och an de Kommentarer gesäit een, dass virun allem d'Idee vun den Unisex-Toiletten vun de Leit net mat oppenen Äerm opgeholl gëtt. Komm mir analyséiere mol dëse Communiqué zesummen. A just als Virwarnung, ech selwer hunn och schonn laang keng sou eng Wierderzalot gelies. Direkt um Ufank gëtt versicht d'Fraewahlrecht mat dem Recht op geschlechtsneutral Toiletten gläichzesetzen. Ech zitéieren, Frauen fordern besonders seit den sechzigern und siebziger Jahren neben dem formalen Recht für Frauen an Wahlen teilzunehmen, vollumfängliche Gleichberechtigung von Männern und Frauen. Unter anderem die Tatsache, dass getrenntgeschlechtliche Toiletten bis heute existieren, zeigt jedoch, dass noch viel zu tun bleibt. Wat der Däiwel hu mer dann do gelies? Dono gëtt dann och gesot, dass d'Waardezäit op de Fraentoilette méi laang wär wéi bei de Männer. Kee Wonner, wa sech hautzedaags all Mann als Fra identifizéiere kann. D'Léisung ass dann anscheinend d'Erschafung vu méi Unisex-Toiletten. Wat kënnt dann als nächst? Unisex-Duschen? Stellt iech vir, dir hutt eng Duechter oder e Jong, deen dann an d'Piscine geet an dono mat 45 järegen duscht. Ech hätt meng Bedenken. An als Adrenalin soe mir och ganz kloer, Mir musse virsiichteg bleiwen virun dësen Unisex-Ideeën, well mir fänke mat Unisex-Toiletten un a wou, wou soll dat iwwerhaapt ophalen? Dat Ganzt kéint just den Ufank vun enger katastrophaler Folg sinn. Wa mir an Amerika riwwer kucken, da gëtt eis dës radikal Indoktrinatioun vun. de jonke Kanner an Jugendlecher ganz schnell kloer. Wëssenschaftlech gesinn si just 0,03 Prozent vun der Bevëlkerung vun der sougenannter Gender Dysphoria betraff. Wann een awer d'amerikanesch Jugend hautzedaags freet, kënnt raus, dass sech 3 Prozent als eppes identifizéieren, wat vun hirer biologescher Realitéit ofweicht, also eng honnertfach Hausse. Mir als Adrenalin wëllen do ganz virsiichteg sinn. Mir wëllen net, dass ee spéider de Kanner erkläert, dass et méi wéi zwou Identitéite gëtt, wat jo am Fong komplett erfonnt ass, a sou fort a sou weider, well dat kann ganz geféierlech enden. Och des Iwwersexualiséierung vun de Kanner, déi do da matkënnt, ass fir eis e kompletten No-Go a mir wieren eis komplett dergéint. A mir kucken eis elo nach kuerz den zweete Communiqué un. Do gëtt dann nach kuerz doriwwer geschwat, dat ee méi Fraen iwwerall brauch an dat natierlech am Fong just op Féierungspositiounen. Ënnert dem Pretext vun der Chancëgläichheet gëtt da gesot, ne, dass halt Männer, mir si jo anscheinend ëmmer am Virdeel an d'Fraen sinn ëmmer am Nodeel an d'JDL wëll do alles ausgläichen. Majo dann, wann der alles ausgläiche wëllt, da froen ech mech, ob d'JDL och déi folgend Saachen ausgläiche wëll. Méi Männer wéi Fraen packen d'Schoul net, méi Männer wéi Fraen liewen op der Strooss, méi Männer wéi Fraen brénge sech selwer ëm, méi Männer wéi Fraen mëssbrauchen Drogen, méi Männer wéi Fraen sinn am Krich an stierwen och do. Wëllt der do och eng Chancëgläichheet? Gesäit een, wéi ridicule dat Ganzt ass. 't ass eng Traditioun, Wéi all Fréijoer huet d'Beetebuerger Gemeng zu der grousser Botz opgeruff. Mat dobäi och déi lokal ADR-Sektioun, iwwregens déi eenzeg politesch Partei, déi matmécht bei der sënnvoller Aktioun, déi Kéier esouguer mat iwwer 15 Leit. Honnerten an Honnerten Zigarettestëmp a kiloweis Plastikoffall sinn zesummekomm an droen lo dozou bäi, datt déi schéi Südgemeng nees e bësse méi gréng ass. Mir hei vun adr Tëlee soen iech elo Merci, datt dir erëm mat derbäi waart. Dir kënnt eis um Dock an op Apart TV kucken. Denkt drun, fir iech reegelméisseg op eiser Internet a Facebook-Säit z'informéieren. Bleift gesond, Äddi a bis déi nächste Kéier.